Prends ton cœur devant le Seigneur. Prends ton cœur devant le Seigneur. Des moments merveilleux. Nous sommes devant le Dieu Tout-Puissant. Dans sa présence. Et nous bénéficions sa grâce. Oh bien-aimé. C'est le moment favorable. Profitez de cette grâce. Être à la présence du Seigneur. Le pain au cœur. Le pain au cœur. Je sais que tu ne manques pas les paroles que tu dis merci au Seigneur. Je pense que tu ne manques pas les paroles. Pour exalter ce Dieu puissant. Pour exalter ce Dieu puissant. Pour élever ce Dieu qui t'a protégé. Oh, dis un mot. Dis un mot. Il est omniprésent. Il attend. Alléluia. Dis un mot. Dis un mot. Alléluia. Alléluia.
Dio. Tu peux demander que le Seigneur te visite. Puoi chiedere che il Signore ti visita. Nous sommes dans sa présence. Noi siamo nella sua presenza. Demande que le Seigneur te visite. Chiedi che il Signore ti visita. Dis que Seigneur, que ton règne vienne dans ma Dì al vie. tuo Signore che il tuo regno venga nella mia vita. Invite le règne de Dieu dans ta vie. Invita il regno di Dio nella tua vita. Profite. Approfitta. Profite. Approfitta. L'Éternel est là. L'Eterno è qui. Dieu, il est omniprésent. Lui è onnipresente. Deux, trois se réunissent. Dio, due e tre sono riuniti. Le Seigneur est au milieu Il d'eux. Signore è in mezzo a loro. Le Seigneur est au milieu de Il nous. Signore è in mezzo a noi. Appelle la règne de Dieu dans ta vie. Chiama il regno di Dio nella tua vita. Alléluia. Alleluia. Che il tuo regno venga, Signore. Que ta règne Che vienne il dans tuo ma regno vie, venga in Seigneur. questo luogo. Che il tuo regno venga nella mia vita. Che il tuo regno venga, Signore. Che il tuo regno prenda il posto. Che il tuo regno prenda. E che il regno, papà, il tuo regno regna nella mia vita. Che il tuo regno di pace, il regno della grazia, il regno della visitazione, il regno della guarigione, il regno della gioia, il regno di pace. Che il regno di Dio venga. Que ta règne vienne dans ma vie, Seigneur. Soltanto il tuo regno venga a noi, il regno di Dio venga, che la gloria di Dio sia Ta règne de la sagesse. gloria di Dio manifesta in nostro cuore, che il regno di Dio venga, il regno della pazienza, il regno della gioia, il regno della guarigione, il regno di Dio Ta venga, règne de la paix. Ta règne de l'amour. Il regno di Dio prendi il controllo, il regno di Dio prendi il posto, nel nome di Gesù. Grazie Gesù, per la tua volontà e che il tuo regno venga in mezzo a noi. Ti rendiamo gloria, innalziamo il tuo santo nome. Alleluia. La Bible dit, La Bibbia dice, nous sommes les temples de noi Dieu, siamo il tempio di Dio, où l'Esprit de Dieu vivant dove lo habite. Spirito di Dio vivente abita. Alléluia. Alleluia. Nous sommes les temples de Dieu, Siamo il tempio di Dio, où l'Esprit de Dieu dove lo Spirito di Dio habite. abita. Ça veut dire que Vuol dire che notre corps il nostro corpo donne l'image de Dieu Tout-Puissant, dà l'immagine di Dio potente, une maison de la gloire. una casa di gloria. Alléluia. Alleluia. Nous allons prier maintenant Vogliamo pregare in questo momento de briser toute la présence qui ne di glorifie pas le nom de sconfiggere Dieu ogni potenza che non glorifica il regno di Dio dans notre vie. nella nostra vita. Il y a des présences à travers des songes. Ci sono delle presenze attraverso i sogni. Il y a des fois tu songes mal A volte tu sogni male, et il y a des songes de mari de nuit. ci sono dei sogni dei mariti di notte. Il y a des songes que les chiens te poursuivent. Ci sono dei sogni che i cani ti stanno perseguitando. Peut-être il y a des songes Magari hai dei sogni que les gens en train de te combattre. che le persone ti stanno combattendo. Ce sont des envoûtements. Sono delle incantazioni. Il y a des fois tu dors pas bien Il y a delle volte che tu non dormi bene parce que ce sont des envoûtements. perché ci sono delle incantazioni, Il y a des fois, stregoneria. il y a des fois tu songes que tu es lié. A volte tu sogni che tu sei legato. Il y a des fois tu songes que tu es au milieu des chiens ou des animaux qui t'attaquent. A volte tu sogni che tu sei in mezzo agli animali che ti attaccano. Alors nous sommes les temples de Allora Dieu. noi siamo il tempio di Dio. Le mal ne peut pas Il male non può demeurer dans notre vie. dimorare nella nostra vita. Pour cela nous allons prier. Ed è per questo che noi pregheremo. Nous allons briser Vogliamo sconfiggere toute force ogni forza des di ténèbres tenebre qui envoûte notre vie. che stregone la nostra vita. Toute mauvaise songe, Ogni brutti sogni, toute mauvaise pensée, ogni brutti pensieri, tout ce qui est de négatif. tutto quello che è negativo, Nous allons briser vogliamo envoyer ça dans les sconfiggere arides. e mandare nei luoghi aridi. Nous prions Alléluia. au nom de Preghiamo Jésus. alleluia nel nome di Gesù Cristo. Alleluia. Nel nome di Gesù Cristo noi rovesciamo ogni potenza di tenebre nella mia vita, ogni potenza di tenebre nella mia famiglia,
di maledizione, ogni sogno di incantazione antitemà, tutto quello che finisce di disturbare il mio sogno, io lo levo. Je suis le temple du Seigneur. Je suis le temple du Seigneur. Je suis saint. Je suis saint. Je suis le temple du Seigneur. Je dois avoir les bons rêves, les bons songes, les bonnes visions au nom de Jésus. Tout ce qui est mauvaise vision, mauvais songe, les envoûtements, meurent au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Mauvais songe, sort au nom de Jésus. Priez avec moi. Regardez comment. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Esprit de mauvais songes. Spirito di cattivi sogni. Loin de ma famille. Lontana dalla mia famiglia. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Esprit impur. Spirito impuri. Esprit méchant. Spiriti cattivi, malvagi. La puissance de la sorcellerie. La potenza della stregoneria. Je vous lis. Io vi leggo. Et je vous jette dans le aride. E io vi butto nei luoghi aridi. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Toute puissance du ténèbre. Ogni potenza di tenebre. La reine du ténèbre. Il regno di tenebre. Je vous lis maintenant. Io vi levo adesso. Au nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Loin. Lontano. Au nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Esprit de négativité. Esprit di negatività. Loin au nom de Jésus. Lontano nel nome di Gesù Cristo. Esprit de échec. Spirito di caduta. Loin. Di fallimento. Lontano. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Père de gloire. Padre di gloria. Libère ton onction. Libera la tua unzione. Afin de changer notre vie. Affinché cambi la nostra vita. Afin que ton nom soit glorifié. Affinché il tuo nome sia glorificato nella nostra vita. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Alléluia. Amen. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Amen. Amen. Ça c'est la première dimanche du mois de décembre. Questa è la prima domenica del mese di dicembre. Amen. Amen. C'est la première dimanche de la fin de l'année. È la prima domenica per la fine dell'anno. Amen. Amen. C'est une bénédiction. Amen. È una benedizione. Nous avons vu toutes sortes de choses qui se passaient cette année. Abbiamo visto ogni cosa che è passato in mezzo a noi. Amen. Amen. 2020, c'est un œuvre historiquement. È un anno storico. Alléluia. Alleluia. Mais par la grâce du Seigneur Mais per la Jésus grazia di Signore Gesù Cristo. et que ce nom soit Amen. que Dieu t'a préservé Che Dio ci ha preservato cette communauté. questa comunità. Et Dieu E Dio a montré sa bonté dans cette ha communauté. mostrato la sua bontà in questa comunità. Malgré les tribulations, Malgrado le tribolazioni, malgré les épreuves, malgrado le cose, le Seigneur a montré sa bonté envers Dio nous. ha mostrato la sua bontà verso di noi. Alleluia. Amen.
année, on appelle ça année jumelle. Questo lo chiamano anno gemellato, anno gemello. C'est 2020. 2020. Amen. Amen. Année jumelle. Anno gemello. Nous savons que nous, en Afrique, Sappiamo che noi in Africa on dit toujours que les jumeaux diciamo sempre che i gemelli sont les enfants mystérieux. sono dei figli misteriosi. Amen. Amen. Et cette année aussi, E questo anno anche c'est aussi un anno mystérieux. è stato un anno misterioso. Malgré les épreuves, Malgrado le prove, malgré les tentations, malgrado le le tentazioni, Seigneur, il nous a fait la grâce. il Signore ci ha fatto la grazia. Il nous a protégés. Il nous a bénis aussi. Amen. Oh, le nom du Seigneur soit loué. Che il nome del Signore sia lodato. Nous sommes reconnaissants de ce Dieu. Siamo riconoscenti a questo Dio. Ce qu'il a fait, Quello che Lui ha fatto c'est merveilleux. è meraviglioso. La Bible dit, La Bibbia dice: personne ne peut arracher ce qui est à la main du Seigneur. nessuno può prendere quello che è nel mano del Signore. Personne Nessuno ne peut può prendere, arracher quelque chose à la main du Seigneur. può arrachare, può strappare, grazie, qualcosa che è nel mano del Signore. Alléluia. Alleluia. Je peux dire comme ça. Io posso dire così: Nessuno può rubare qualche cosa alla mano del Signore. persone per derubare quelque chose dalla mente del Signore. Amen. Volere quelque chose dalla mente Parce del que Signore. Perché vous êtes trésor du Seigneur. voi siete i tesori del Signore. Vous êtes précieux de Dieu. Siete preziosi di Dio. Vous êtes dans le main du Seigneur. Siete nelle mani di Signore. Personne ne peut t'arracher. Nessuno ti può strappare. Personne. Nessuno. Même des sorciers. Anche le stregoni Ils sont réunis contre toi. si riuniscono contro di te. Personne ne peut t'arracher. Nessuno ti può strappare. Si Corona n'arrive pas à t'arracher, Se il corona non riesce a strapparti, personne ne t'arrache. nessuno ti strapperà. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Amen. Que Dieu soit loué. Che Dio sia lodato. Nous avons traversé un moment difficile. Abbiamo attraversato momenti Un difficili, moment de la peur, momenti anche della de paura, la séparation. della separazione. Alléluia. Alleluia. Mais Dieu nous a fait la grâce. Ma Dio ci ha fatto la grazia. Dieu nous a fait la grâce. Dio ci ha fatto la grazia. Il renouvelle sa bonté chaque jour. Rinnova la sua bontà ogni giorno. Yes, hallelujah. Yes. Qui peut t'arracher à la main du Chi Seigneur? può strapparti dalla mano del Signore? Celui qui veille sur toi. È Lui che veglia su di te. Il ne dort pas. Non dorme. Il ne sommeille Non pas. sonnecchia. Il est omniprésent. È onnipresente. Chaque jour. Ogni giorno. À chaque moment. In ogni momento. Même quand tu dors. Anche quando tu dormi. Et Dieu là, il ne dort pas. Dio che non dorme. Il veille sur toi. Veglia su di te. Il veille sur ta Veglia famille. sulla tua famiglia. Hallelujah. Yes. Ta vie est sur la main du Seigneur. La tua vita è nelle mani del Ta Signore. vie ne dépend pas des gens de ce monde. La tua vita non dipende dalle persone di questo mondo. Ta vie ne dépend pas de l'économie. La tua vita non dipende dall'economia. Ta vie ne dépend pas de ta famille. La tua vita non dipende dalla famiglia. Ta vie dépend du Seigneur. La tua vita dipende dal Signore. Pour cela même, il y a des combats dans ta vie. Ed è per questo che ci sono dei combattimenti nella tua Tu vita. arrives toujours à s'en sortir. Ma tu riesci sempre a uscirne. Parce que Dieu est avec toi. Perché Dio è con te. Tu arriveras à ta destinée. Tu arriverai al tuo destino. Parce que le Dieu de la Perché gloire, il Dio della gloria, le Dieu de il Dio l'alliance, dell'alleanza, le Dieu de l'amour, il Dio le dell'amore, Dieu de la il Dio compassion, della compassione il est avec toi. è con te. Hallelujah. Amen. Tu seras toujours Amen. vainqueur. E tu uscirai sempre vincitore. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Alléluia. Amen. Tu vas passer les limites que le monde a mis. Tu passerai le limiti che il mondo ha messo per te. Amen. Tu feras plus que même tes parents. E tu sarai anche più dei tuoi genitori. C'est biblique. È biblico. Seigneur Jésus-Christ l'a dit. E il Signore Gesù Cristo ha Celui detto: qui croit à moi, colui che il crede in fera me plus que farà più moi. di me. Sois. Amen. Amen.
Alleluia. Amen. Amen. Tu peux faire plus que tes parents. Tu puoi fare più dei tuoi genitori. Yes. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Alléluia. Alleluia. Je veux prier pour le message. Voglio pregare per il messaggio. Tendre Père Dieu de gloire, Tenero Padre, Dio di gloria, nous te bénissons, Seigneur. noi ti benediciamo, Toi qui Signore. connais le cœur de ton Tu che peuple, conosci il cuore del tuo popolo, le désir, il desiderio, la soif. la sete. Père, Padre, parle-nous, parlaci, instruis-nous, Seigneur. istruisci noi. Nous te bénissons, Seigneur. Noi ti benediciamo, Sois Signore. l'orateur principal Sia l'oratore principale à ce moment, in questo momento, au nom de Jésus. nel nome di Gesù Que ta Cristo. parole, Seigneur, ce Che la tua matin, parola, Signore Gesù, puisse questa prendre mattina place au cœur de chacun. possa prendere posto in ognuno di noi. Qu'il soit comme de l'eau Che sia come dell'acqua qui donne la paix. che dà la pace. Père, nous te bénissons. Padre, noi ti benediciamo Au nom de Jésus. nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Alléluia. Alleluia. Que Dieu soit loué. Che Dio sia lodato. Amen. Amen. Aujourd'hui, c'est le jour de Sainte Seine. Oggi è il giorno di Santa Cena. Amen. Amen. C'est la Sainte Seine, c'est la dernière Sainte Seine de l'année 2020. E questa è l'ultima Santa Cena in chiesa per l'anno 2020. Amen. Amen. C'est la dernière Sainte Seine de l'année 2020. È l'ultima Santa Cena dell'anno 2020. Alléluia. Alleluia. Je voulais vous dire que la Sainte Seine, Io volevo dirvi che la Santa Cena, la Sainte Seine, la Santa Cena c'est un acte è un atto que le Seigneur Jésus-Christ che il Signore Gesù Cristo nous a ordonné. ci ha ordinato. Amen. Amen. Toutefois que nous faisons la Sainte Seine, Ogni volta che noi prendiamo la Santa Cena, nous annonçons la mort et que le Seigneur Jésus-Christ y reviendra. noi annunciamo la morte e anche che il Signore Gesù Cristo ritornerà. Amen. Amen. Je vais aller lentement. Io voglio andare lentamente. Amen. Je Amen. voudrais qu'on puisse voir ça dans la Bible. Amen. E io vorrei che lo possiamo vedere nella Bibbia. Nous allons lire 1 Corinthiens 11, Vogliamo leggere nel primo Corinzi 11, verset 23 jusqu'à verset 30. primo Corinzi 11, versetto 23 fino al versetto 30. Oui. Primo Corinzi 11, versetto 23 fino a 30. Amen. Amen. On va aller petit à petit. Vogliamo Amen. andare piano piano. Je voulais bien expliquer pourquoi la Sainte Seine. Io vorrei bene spiegare perché la Santa Cena. Amen. Amen. Alléluia. Alleluia. La Bible dit ceci. La Bibbia dice questo. Car j'ai reçu du Seigneur ce que je vous enseigne. Poiché ho ricevuto dal Signore quello che vi ho anche trasmesso. Amen. Amen. Ici, c'est apôtre Paul en train de parler avec les Corinthiens, avec les gens de Corinthe. Qui l'Apostolo Paolo sta parlando con il popolo di Il est en train Corinzi. de dire aux Corinthiens, Sta dicendo ai Corinzi, je vous enseigne ce que j'ai appris au Seigneur. io vi insegno quello che ho appreso dal Signore. Amen. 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 L'apôtre Paul L'Apostolo Paolo n'a pas vécu avec le Seigneur Jésus-Christ. non ha vissuto con il Signore Gesù Cristo. Amen. Amen. Mais lui, Ma lui il a eu la révélation ha avuto la rivelazione directement du Seigneur Jésus-Christ. direttamente dal Signore Gesù Cristo. Amen. Amen. C'est le Seigneur Jésus-Christ lui-même apparu, parler avec E il l'apôtre Signore Paul. Gesù Cristo, lui stesso che parlava con l'Apostolo, Il a dit que je vous enseigne ha detto che io vi insegno ce que le Seigneur Jésus-Christ m'a enseigné. quello che il Signore Gesù Cristo mi ha insegnato. Amen. Amen. Mais lui, il n'était pas avec le Seigneur Ma lui non Jésus-Christ. era con il Signore Gesù Cristo, Mais le Seigneur Jésus-Christ, il a apparu. ma il Signore Gesù Cristo l'ha parlato Il a enseigné. e lo ha insegnato. Amen. Amen. Il a dit, on continue. Amen. Continuiamo. Dans la nuit où il fut livré, Nella notte dove è stato livrato, livré, livrato, dato ai... livrato, spero che la parola è giusta. Va bene. Ok. Alors, je recommence tout.
car je récite du Seigneur perché ho ricevuto dal Signore ce que je vous enseigne. quello che vi ho anche trasmesso. C'est que le Seigneur Jésus, Ciò che il Signore Gesù, dans la nuit où il fut livré, nella notte in cui fu tradito, prit le pain, prese del pane, après avoir rendu grâce, dopo aver reso grazie, les rompit lo ruppe et dit, e disse: ceci est mon corps, questo è il mio corpo, qui est rompu pour vous. che è dato per voi. Faites ceci en mémoire de moi. Fate questo in memoria di me. Amen. Amen. Vous avez compris quelque chose? Avete capito qualcosa? Apôtre Paul dit, L'Apostolo Paolo dice: il dit que la nuit, la notte avant que le Seigneur Jésus-Christ fût livré, prima che Gesù Cristo fosse tradito, il a pris le pain, ha preso il pane, il a rendu grâce au ha Seigneur, reso grazie al Signore, il a rompu. lo ruppe. Amen. Amen. Il dit que ceci est mon corps, E ha detto: questo è il mio corpo, est rompu pour vous. ruppe per voi, Amen. dato per voi. Alléluia. Alleluia. Alors nous sommes dans Exode, Siamo Exode nel 12, Esodo 12, verset 5. verso 5. Esodo 12, versetto 5. Esodo 12, versetto 5. Amen. Amen. Quelqu'un peut lire ça en italien? Amen. Levo nel nome di Gesù. Il vostro agnello sia senza difetto, maschio dell'anno. Sia senza difetto, maschio dell'anno. Potrete prendere un agnello o un capretto. Versetto 5. Amen. Amen. Ici, le Seigneur Jésus-Christ, Qui il Signore Gesù Cristo il est en train de parler. sta parlando, Il dit, ha detto: je donne mon corps do il mio corpo pour vous. per voi. Amen. Amen. Ici, on nous parle, E qui ci parlano. après avoir rendu grâce, Dopo aver reso grazia, il a rompu ha rotto il pane et dit, e ha detto: ceci est mon corps, questo è il mio corpo, est rompu pour vous. rotto dato per voi. Faites ceci en mémoire de Fatto moi. questo in memoria di me. Ici, nous sommes dans les Exode 12, E qui nell'Esodo 12 on nous parle ci parlano que le Seigneur avait recommandé aux enfants d'Israël che il Signore aveva raccomandato ai figli di Israele de prendre l'agneau, un agneau, di prendere un agnello, et cet agneau, e questo agnello il présentait presentava la délivrance. la liberazione. Amen. Amen. Alléluia. Alleluia. Amen. Cet animal, Questo animale ça présente dans l'Ancien Testament, nel Vecchio Testamento le Seigneur avait ordonné, il Signore aveva ordonato, parce que quand on coupe l'animal, perché quando si tagliava l'animale le sang était tombé. il sangue era sparso Et le corps, c'est le corps qui souffrait. e il corpo che soffriva. Amen. Amen. La Bible dit à Isaïe, La Bibbia dice in Isaia: c'est dans le corps du Seigneur Jésus-Christ il a porté nos infirmités. è nel corpo del Signore Gesù Cristo che ha portato le nostre infermità. Dans son corps, il a porté nos maladies. Nel suo corpo ha portato le nostre malattie. Amen. Amen. L'agneau qu'on parle ici, L'agnello che stiamo parlando qui c'est le corps de notre Seigneur è il Jésus-Christ. corpo del nostro Signore Gesù Cristo. Cet corps a été donné pour nous. Questo corpo che è stato dato per Que nous noi, soyons libérés de affinché la noi mal. siamo liberati dal male. Amen. Amen.
Je vais expliquer si ça veut dire le corps du Seigneur Jésus-Christ. Io vorrei spiegare cosa vuol dire il corpo del Signore Gesù Cristo. Amen. Amen. Le corps du Seigneur Il Jésus-Christ, corpo del Signore Gesù Cristo, c'est que la Bible nous parle ici. come la Bibbia ci parla qui, Cet corps, questo corpo c'est le corps qui a souffert sur la croix. è il corpo che ha sofferto nella croce. La Bible dit, La Bibbia dice, sans l'effusion du sang, senza l'effusione del sangue il n'y a pas le pardon du péché. non c'è il perdono del peccato. Mais avant que le sang tombe, Ma prima che il sangue cade, c'est le corps qui souffre. è il corpo che soffre. Pour cela que la Bible nous Ed dit, è per questo che la Bibbia ci dice Jésus-Christ a souffert dans notre che place. Gesù Cristo ha sofferto Il a nella pris croce. notre place à la Ha croix. preso il nostro posto nella croce. Pour cela, la Bible nous dit encore, Ed è per questo che la Bibbia ci parla il a ancora. déchiré l'acte qui nous condamnait sur la croix. Ha tagliato tutto il documento che ci condannava nella croce. Toute la condamnation Ogni condannazione dans notre vie nella nostra vita est allée dans le corps du Seigneur è Jésus-Christ. andato nel corpo del Signore Gesù Cristo. Amen. Amen. C'est Jésus-Christ qui a porté È Gesù Cristo che ha preso in sé notre douleur. i nostri dolori, Il a pris nos infirmités. ha preso le nostre infermità, Il a porté nos échecs. ha portato i nostri fallimenti. Alléluia. Alléluia. Pour cela, la Bible, le Seigneur Jésus-Christ, il a dit que mon corps est donné pour vous. Per questo la Bibbia dice che il Signore Gesù Cristo ha detto che il mio corpo è donato per voi. Rompu, È tradito, è ruppe, è tolto, fracassé. è stato massacrato, fracassato. Donc le corps du Seigneur Jésus-Christ était fracassé pour nous. Il corpo del Signore Gesù Cristo è stato fracassato, rotto per noi. Amen. Amen. Et la suivante, il a dit, E nel seguente lui ha detto, de même après avoir soupé, e dopo aver mangiato, il a pris les coupes ha preso la coppa et dit ceci, e ha detto questo. c'est la coupe d'une nouvelle alliance. E questo calice è il nuovo patto nel mio sangue, la coppa della nuova alleanza. Amen. Amen. Il dit que toutefois que vous boirez, Ogni cosa che voi che ne berete, car toutefois que vous mangerez ce pain, ogni volta che ne berete, mangereste questo pane, vous annoncez la mort du Seigneur Jésus. voi annunciate la morte del Signore Gesù. Amen. Amen. Ici, on nous parle les sangs de la nouvelle alliance. Qui ci stiamo parlando del sangue della nuova alleanza. Alléluia. Alleluia. On nous parle les sangs de la nouvelle alliance. Ci parlano del sangue della nuova alleanza. C'est le sang de Jésus qui était tombé pour toi, pour È il moi. sangue di Gesù che è stato sparso per te e per me. La Bible dit que sans l'effusion du sang, il n'y a pas de pardon du La Bibbia dice péché. che senza l'infusione del sangue non c'è il perdono del peccato. Amen. Amen. Mais nous voyons ici, Ma noi vediamo qui non seulement que le sang était versé, non soltanto il sangue è stato versato, mais le sang ma il sangue sert pour la protection. serve per la protezione. Amen. Amen. Le Seigneur a ordonné aux enfants d'Israël, Il Signore ha ordinato ai figli di Israele, il dit, ha detto, vous prenez le sang de l'animal, voi prenderete il sangue dell'animale, vous mettez sur les portes, sur les letons de la porte. lo metterete sulle porte. Quand l'ange de la mort E passera, quando l'angelo della morte passerà, que là, vous ne serez pas touchés. voi non sarete toccati. Amen. Amen. Donc nous parlons que l'aspersion. Noi parliamo dell'aspersione, Amen. Amen. Quand nous prions, che quando noi preghiamo, nous disons Seigneur, noi diciamo Signore, couvre-moi par le sang de coprimi Jésus. col sangue di Gesù Cristo. Amen. Amen. Parce que le sang de Jésus, Perché il sangue di Gesù non parce qu'il t'enlève dans le péché,
Non perché ti togli soltanto dal peccato, mais le sang de Jésus te protège. ma il sangue di Gesù ti protegge anche. Le sang de Jésus protège ta Il famille. sangue di Gesù protegge la tua famiglia. Alléluia. Alleluia. Le sang de Jésus, Il sangue di Gesù, le sang de Jésus réclame il sangue di Gesù reclama de bonnes choses dans ta vie. le belle e le buone cose nella tua vita. La Bible dit que le sang de la belle La Bibbia dice che il sangue della Belle a réclamé la vengeance. ha reclamato la vendetta, Mais le sang de Jésus, ma il sangue di Gesù, le sang de Jésus il réclame sangue di Gesù reclama les bénédictions le dans ta vie. benedizioni per la tua vita. Alleluia. Le sang de Jésus Il sangue di Gesù réclame reclama la sanctification la dans ta vie. santificazione della tua vita. Le sang de Il Jésus sangue di Gesù réclame reclama la liberté la dans ta libertà vie. nella tua vita. Amen. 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 Le sang de Il Jésus sangue di Gesù a la pouvoir, ha la a potenza, l'autorité, l'autorità, la puissance la potenza de briser di sconfiggere les lieux de famille. i legami della famiglia. Le sang de Il Jésus sangue di Gesù capable è capace de di parler parlare pour tes situations de la vie. per la tua situazione della tua vita. Si le sang d'Abel Se il sangue di Abele a réclamé ha reclamato à une voix, a una voce, alléluia, alleluia, combien plus forte raison le sang de Jésus. quanto più forte che il sangue di Gesù Cristo. Pour cela, dans le livre d'Hébreux, Ed è per questo che nel libro di Ebrea on nous dit que le sang de Jésus-Christ, ci parla che il sangue di Gesù il nous Cristo purifie de toute conscience ci purifica da ogni coscienza des choses mauvaises delle cose malvagie et nous aide e ci aiuta à adorer le Dieu ad adorare Dio avec sainteté. con santità. Amen. Amen. Le sang de Jésus libère. Il sangue di Gesù libera, Le sang de Jésus te il purifie. sangue di Gesù ti purifica. Pour cela que la Sainte Seine, Ed è per questo che la Santa Cena la Sainte Seine te donne ti dà, la Santa Cena ti dà de vivre en communion avec le di Seigneur. vivere in comunione con il Signore. Amen. Amen. La Sainte Seine La Santa Cena te permet ti permette de approfondir ta relation di avec le approfondire Seigneur. la tua relazione con il Signore. Amen. Amen. Mais comment on peut prendre la Sainte Seine? Ma come possiamo prendere la Santa Cena? Amen. Amen. Est-ce qu'il y a une règle pour prendre la Sainte Seine? C'è una regola per prendere la Santa Cena? Nous ici, Qui noi, ceux qui sont convertis, quelli che sono convertiti, baptisés, battezzati, on participe dans les tables du Seigneur. partecipiamo nella tavola del Signore. Amen. Amen. Mais il y a encore une attitude Ma c'è ancora un'altra attitudine pour prendre la Sainte Seine. per prendere la Santa Cena. Il y a une attitude C'è un'attitudine de se examiner. di esaminarci, Amen. Amen. De réfléchir di riflettere avant de prendre la Sainte Seine. prima di prendere la Santa Cena. Mais je voulais vous dire, Ma io volevo dirvi la Sainte Seine bénit. che la Santa Cena benedisce. La Sainte Seine La Santa Cena bénit. benedisce. La Sainte Seine ne maudit pas. La Santa Cena non maledisce. Amen. Amen. Mais la Bible dit Ma la Bibbia dice d'examiner di esaminarvi avant de prendre la Sainte prima Seine. di prendere la Santa Cena. Alléluia. Alleluia. Mais quoi je dois m'examiner In cosa io devo esaminare avant de prendre la Sainte prima di Seine? prendere la Santa Cena? Mon état d'âme. Il mio stato d'anima. Mais je dois aussi examiner Ma devo anche esaminare ce que Christ et Jésus a fait sur la croix. quello che Cristo Gesù ha fatto per me sulla croce. Amen. Amen. La première chose, La prima cosa, la Bible dit la d'examiner. Bibbia dice di esaminarci. Amen. Amen. Je dois examiner. Io devo esaminarmi. Oui, le Seigneur Jésus-Christ, Sì, il Signore Gesù Cristo il a pris ma place sur ha la preso croix. il mio posto nella croce. Il est mort pour È moi. morto per me. Son sang est E il versé suo sangue è stato versato pour mes per péchés. i miei peccati. Donc je suis libre. Allora sono libera. Amen. Amen.
beaucoup de gens ne participent plus dans la Sainte Seine. Tante persone non partecipano più nella Santa Cena Ils se condamnent à eux-mêmes. perché si condannano loro stessi. Or, Oh, le sang de il Jésus-Christ sangue di Gesù Cristo est versé pour ton è péché. stato versato per il tuo peccato. Jésus a souffert la croix pour Gesù toi. ha sofferto nella croce per La te. Bible dit de se La examiner. Bibbia dice di esaminarci, Examine ce que di Christ a esaminare fait. quello che Cristo ha fatto per te. Amen. Amen. Après, je examine mon état d'âme Esamino il mio stato d'anima et je dis, e io dopo dico, Seigneur Jésus-Christ, Signore Gesù Cristo, tu étais mort pour moi. sei morto per Et me. tout ça a été versé Il pour moi. tuo sangue è stato versato per me. Donc je suis digne Quindi io sono degno de participer au table di du Seigneur. partecipare nella tua tavola. Amen. Amen. Alléluia. Amen. De réfléchir, Di riflettere, d'examiner. di esaminarsi, Examiner ce que Christ a fait sur la croix. esaminare quello che Cristo ha fatto nella Examiner ton croce, état d'âme. esaminare il Et tuo tu stato es d'anima libre. e di Tu es libre. che tu sei libero di partecipare nella tavola del Signore. Alléluia. Alleluia. Si l'apôtre Paul a parlé sur le malheur, Se l'Apostolo Paolo ha parlato su male, il a parlé sur la maladie, il a parlé sur la conséquence. Apostolo Paolo ha parlato sulla conseguenze, sulle conseguenze. C'était par rapport à ce qui s'est passé au Corinthe. Era per quello che è passato ai Corinzi, Il prenait les tables du Seigneur incorrectes. che loro prendevano la tavola del Signore incorretto. Amen. Amen. Mais nous savons, Ma noi sappiamo Jésus-Christ allait à la croix pour nous. che Gesù Cristo è stato andato nella croce per noi. Et nous savons que ce corps était donné à la E croix. noi sappiamo che il suo corpo è stato dato nella croce. Ça nous permet de vivre en communion avec le Seigneur. Il corpo che è stato dato nella croce ci permette di vivere in comunione con il Signore. Amen. Amen. La Sainte Seine, ça va te fortifier. La Santa Cena ti fortificherà. La Sainte Seine, ça te donne les ailes pour prier, mais pour méditer la parole de La Dieu. Santa Cena ti dà anche lo zelo per meditare la parola di Dio e Parce que pregare. la communion avec le Perché Seigneur, hai la comunione con il Signore. c'est le corps de Jésus qui Il était corpo rompu di à la Gesù croix Cristo pour è toi. stata messo nella croce per te. C'est le sang du Seigneur Jésus-Christ qui a été versé pour E il toi. sangue di Gesù Cristo che è stato versato per te. Alléluia. Amen. Nous devons Noi dobbiamo aller librement. andare liberamente. Toutefois, Però toutefois, que nous approchons devant les tables du Seigneur. ogni volta che noi ci avviciniamo al tavolo del Signore, Quand nous prenons la Sainte Seine, quando noi prendiamo la Santa Cena, programmons les choses bonnes dans notre vie. noi programmiamo delle cose buone nella nostra vita. Amen. Amen. Quand nous prenons la Sainte Seine, Quando prendiamo la Santa Cena, prophétise de bonnes choses. profetizza delle buone cose. Prophétise de bonnes choses. Profetizza delle buone cose. Ça portera la guérison dans ta vie. Porterà la guarigione nella tua Portera la vita. liberté dans ta vie. Porterà la libertà nella tua vita. Amen. Amen. Pour cela, bien aimé, Ed è per questo, carissimi, j'avais cette pensée io avevo questo pensiero pour dire au peuple, pour vous dire per dire a voi qu'il ne faut pas avoir la peur de participer au table che du non dobbiamo Seigneur. avere paura di partecipare al tavolo del Signore. Amen. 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 Attaché à La croix pour moi, attaché à la croix pour moi, il a pris mon péché, il m'a délivré. Attaché à la croix pour moi. Attaché. Attaché à la croix pour moi. Attaché
vont se mettre debout. Vogliamo mettersi in piedi? Nous allons participer au table du Seigneur. Vogliamo partecipare al tavolo del Signore. Mais j'aimerais que chacun de nous Ma io vorrei che ognuno di noi esamina se stesso. Examine en lui-même Esamina se stesso. et examine ce que le Seigneur Jésus-Christ a fait sur la Esamina croix. quello che Gesù Cristo ha fatto sulla croce per noi. Rentre en profondeur. Entra nel tuo profondo. Rentre dans ton profondeur. Entra nel tuo profondo. Commence à s'examiner. Inizia a esaminarti. Examine-toi. Esaminati. Commence à voir ce que le Seigneur Jésus-Christ a fait sur Inizia la a vedere croix. quello che Gesù Cristo ha fatto per te sulla croce. Dans ces cérémonies, In questa cerimonia
Nous célébrons notre salut. Noi celebriamo la nostra Dans salvezza. cette cérémonie, In questa cerimonia on utilise le pain noi usiamo il pane et du vin. e il vino. Le pain représente le corps de Il Jésus-Christ pane rappresenta il corpo di Gesù Cristo qui était partagé pour nous. che è stato condiviso per noi. Amen. Amen. Ma soeur, La mia sorella, notre sœur, elle va prier pour le corps. du la Seigneur nostra sorella pregherà per il corpo del Signore. Signore, noi ti rendiamo grazie, papà. Signore, nous rendons grâce. Grazie Papa. infinitamente per ciò che Merci tu hai fatto infiniment per pour ce noi que alla tu as croce, fait pour nous à la croix, Seigneur Jésus. Grazie per il tuo corpo che tu ci Merci hai pour ton dato, corps que Signore, tu da nous as mangiare. donné. Per fortificarci, Pour nous Signore. fortifier, Seigneur. La speranza, Signore, che Notre tu ci hai dato. espérance. Grazie per il tuo sacrificio. Merci pour ton sacrifice. Grazie eterno nostro Dio per ogni Merci, cosa che tu hai éternel notre Dieu, compiuto pour alla ce que croce. tu as fait à la croix pour Che il tuo nous. nome sia Que ton nom lodato. soit loué. Amen. Grazie papà per questo pane, Merci grazie pour per ces questo pains. biscotto. Pour ces Tu biscuits, sei Dio potente, papà, qui est che le Dieu trasforma. puissant, qui transforme. Che tu possa, papà, trasformare questo biscotto questa Que mattina. tu puisses transformer Che ces chiunque, pains en ton papà, corps. mangerà, Tous ceux qui avrà la mangeront, forza, Signore, qui puissent avoir la force, per fare Seigneur, la tua volontà. pour faire ta Per volonté. compire, Signore, ciò che tu gli hai Pour mandato da accomplir ce fare in que questo tu as mondo. ordonné, tu as envoyé pour Per faire, la tua gloria. pour ta gloire. Nel nome di Au Gesù. nom de Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Après que le Seigneur E dopo che il Signore le rende grâce, ha reso grazia, qu'il a rompu le pain qui se présente son corps, che ha dato il pane che presenta il suo il a corpo, pris un coup, ha preso la coppa il a rendu grâce. e ha reso grazie. Il a dit, E ha detto, ceci est le sang de la nouvelle alliance. questo è il nuovo patto nel mio sangue. Amen. Amen. Dans cette cérémonie, In questa cerimonia nous présentons le vin comme le sang du Seigneur noi Jésus-Christ, presentiamo questo vino come il sangue del Signore Gesù Cristo, qui était versé à la croix de che è Calvaire stato versato nella croce di pour Calvario notre péché. per i nostri peccati Ça nous permet e ci permette d'approcher devant Dieu di avvicinarsi a Dio, sans interdiction. di avvicinarsi davanti a Dio senza interruzione. Amen. Amen. Notre diacre, il va prier Il nostro pour diacono pregherà le vin. per il vino. Amen. Amen. Signore, Seigneur, noi ringraziamo nous te rendons, nous te remercions di tutto quello che hai fatto, pour tout ce que tu as fait, hai fatto nella croce, tout ce que tu as fait à la croix, tu hai fatto per noi, tout ce que tu as fait pour nous, e chiunque crede à tous ceux qui croiront sarà salvato. seront sauvés. Noi ringraziamo per il tuo sangue, Nous te remercions pour ton sang. mentre noi prendiamo, Maintenant que nous venons la prendre, ci saranno lavati, nous lavera, ci saranno lavati nous serons lavés da ogni cosa, de toutes choses. saranno puliti Nous serons purifiés per il tuo sangue, par ton sang. porta il tuo sangue, Que nous porte ton salut. porta il tuo purificazione, Portez-nous ta purification. sarà buono per noi, Et sera un bien pour nous, la nostra vita, pour nos vies. saremo puliti Nous serons purifiés da ogni cosa. de toutes choses. La tua vita Ta vie sarà nostra vita. sera notre vie. Noi ringraziamo Nous te remercions ciò che hai pour fatto. tout ce que tu as fait. In nome di Gesù. Au nom de Jésus, Siamo pregati. nous avons prié. Amen. Amen. Vous êtes libre, ça s'approcher devant Siete le temple liberi di du Seigneur. avvicinarvi davanti a tavola del Signore. Nous louons Dieu Noi lodiamo Dio pour cette cérémonie, per questa cerimonia que ça nous permet d'approfondir notre relation avec che le ci Seigneur. permette di approfondire la nostra relazione con il Signore.
Soyez libre au nom de Siate livre Jésus-Christ nel nome di Gesù Cristo. de s'approcher devant les Di avvicinarsi davanti alla tavola. Chi è fidele, fidele, chi è fidele, chi è fidele, fidele, mon Jésus est fidèle, mon Jésus est fidèle, mon Jésus est fidèle, mon Jésus est. Oh, je suis racheté, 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 racheté. Mon Jésus m'a racheté. Mon Jésus m'a racheté. Mon Jésus m'a racheté. Mon Jésus m'a racheté. Il m'a sauvé. Il m'a sauvé. Sauvé. Il m'a sauvé. Il m'a sauvé. Sauvé. Mon Jésus m'a sauvé. Il m'a sauvé. Mon Jésus m'a sauvé. Mon Jésus m'a sauvé. Mon Jésus m'a sauvé. Oh, il m'a libéré, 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 Nos bien-aimés, ils ont prié. Carissimi hanno pregato, Nous prenons ça noi prendiamo avec action de grâce con azione di grazia au nom de Jésus-Christ. nel nome di Gesù Cristo. Nous avons déjà rendu action de grâce au Seigneur Abbiamo già reso azione di grazia al Signore sur ça qui était versé à la per il suo croix. sangue che è stato versato alla croce. Nous le prenons avec action de grâce. Noi prendiamo con l'azione di grazia. Amen. Amen. Le nom de Jésus, plus haut que tous les noms. Tu es le roi des rois, aucun nom est comme le ciel. Le nom de Jésus, plus fort que tous les noms. Alpha, Oméga, aucun nom est comme le tien. Le nom de Jésus, plus haut que tous les noms, qui est le roi des rois, aucun nom est comme le ciel. Le nom de Jésus, plus fort que tous les noms. Alpha, Oméga, aucun nom est comme le tien. Le nom de Jésus, plus grand que tous les noms. Il est le roi des rois, aucun nom est comme le tien. Le nom
ton nom. Nous avons participé au table du Seigneur Abbiamo partecipato alla tavola del Signore et nous savons que e noi sappiamo che noi abbiamo approfondi notre relation avec le abbiamo Seigneur. approfondito la nostra relazione con Gesù. Ça, c'est le dernier Sainte Somme de l'année 2020. Questo è l'ultimo Santa Cena dell'anno 2020. Quand vous rentrez à la maison, E quando voi rientrerete nella vostra casa, priez davantage pregate di più que le Seigneur che il Signore vous visite. vi visita, Que le Seigneur vous visite che il Signore vi visita partout où vous serez. ovunque dove sarete, Partout où vous allez mettre les pommes de votre pied. ovunque dove mettereste i vostri piedi, Que le Seigneur vous visite. che il Signore vi visita, Sa grâce soit devant vous. la sua grazia sia davanti a voi, Sa miracle vous il accompagne. suo miracolo vi accompagna, Sa bonté soit la rénovée sua chaque jour dans votre vie. bontà sia sempre, ogni volta, ogni giorno rinnovata nella vostra vita. Vive sa grâce. la sua grazia. Priez pour que vos familles soient converties. Pregate affinché le vostre famiglie siano convertiti. Le Seigneur est bientôt reviendra. Il Signore vicino arriverà. Le Seigneur est tout près. Il Signore è vicino. Priez à tout moment. Pregate in ogni momento. Recommandez 2021 entre le mains du Seigneur. Raccomanda il 2021 nelle mani del Signore. Vive la victoire du Seigneur Jésus-Christ chaque jour. Vive la vittoria del Signore Gesù Cristo ogni giorno nella tua vita. Programmons ça. Programma Nous questo. devons programmer la victoire du Seigneur Jésus-Christ dans notre Dobbiamo vie. programmare la vittoria del Signore Gesù Cristo nella nostra vita. Afin que 2021, Affinché nel nous 2021 rentrons dans la grandeur. noi entriamo nella grandezza. Il faut qu'il y ait la différence en Ci 2021. deve essere la differenza nel 2021. Ça dépend dans nos prières. Dipende dalla nostra preghiera Et ça dépend aussi de notre foi envers le e Seigneur. dipende anche dalla nostra fede a Dio. Ne soyez pas distraits. Non siate distratti. L'église ne soit pas La distraite. Chiesa non sia distratta. Nous serons tentés. Noi saremo tentati, Nous serons attaqués. saremo attaccati, Mais c'est notre foi en Seigneur Jésus-Christ ma è la nostra fede in Signore Gesù Cristo qui nous donnera la che victoire. ci darà la vittoria. Nous sommes dans les dernières heures de 2020. Noi siamo nelle ultime ore del 2020. Les ennemis aussi, ils sont là, ils sont levés aussi E l'enemico si è alzato anche lui pour combattre. per combattere la nostra vita. Priez, Pregate, priez, pregate, priez, pregate, priez. pregate. La prière, La preghiera c'est l'arme que nous avons. è l'unica arma che noi abbiamo. La Bible dit, La Bibbia dice la prière c'est comme un peu. la preghiera è come una spada Tu as une arme che ha una arma qui te fait défendre contre toute che ti adversité. difende contro ogni avversità. Priez, Pregate, priez. pregate. Recommandez 2021 entre les mains. Raccomandate il 2021 nelle mani del Signore. Que nous allons entrer dans la grandeur. Che noi vogliamo entrare nella grandezza, Malgré les obstacles, malgrado gli ostacoli, malgré les problèmes, malgrado i problemi. nous serons toujours victorieux en Noi Jésus-Christ. saremo sempre vittoriosi. Alleluia. Vous n'oubliez pas, Non dimenticate, la dernière dimanche, l'ultima domenica fais une offrande pour le Seigneur. fa un'offerta per il Signore. Tu peux faire offrande pour ton mari. Tu puoi fare un'offerta per tuo marito, Tu peux faire offrande pour tes enfants. puoi fare un'offerta per i tuoi figli. Prends une enveloppe, Prendi una busta, mets ce que le Seigneur te met. metti quello che il Signore ti metti nel cuore Tu dis, e tu dici, Seigneur, Signore, cette offrande, questa offerta je donne io lo do pour ma vie. per la mia vita,
où je donne ça o io lo do questo pour ma famille. per la mia famiglia, Afin que 2021, affinché 2021 que tu puisses envoyer des anges de combattre pour ma famille. che tu possa inviare angeli a combattere per la mia famiglia. Amen. Amen. N'oubliez pas. Non dimenticate. On doit faire signe de reconnaissance à Dieu. Dobbiamo fare segno di riconoscenza al nostro On doit Dio. provenir 2021. Dobbiamo prevedere per 2021 La terme d'aujourd'hui, il tema di oggi, la terme que les gens utilisent il aujourd'hui, termine che le persone usano oggi. on dit c'est hôtel. Dicono che sei un altare, Amen. Mais c'est une offrande, ma è una offerta, un témoignage qui fait entre toi et Dieu. è una testimonianza tra te e Dio. Même tu vas à l'école, à l'université, Anche se tu vai a scuola e all'università, ce que tu gagnes, quello che tu guadagni, prends un enveloppe, prendi una busta, fais un sac, fais ce geste, fa questo gesto, mets quelque chose metti et qualcosa parle. e parla. Prends cette enveloppe que tu as Prendi mis, questa busta, parle. parla questa Dis busta. tout ce que tu as besoin. Di tutto quello che tu hai bisogno. Prophétise. Profetizza. Le Dieu du ciel, Il Dio del cielo il est juste et fidèle. è giusto e fedele. Amen. Amen. Demande ce que tu veux. Chiedi quello che tu vuoi. Demande ce que tu veux. Chiedi quello che tu Rien vuoi. n'est possible à Dieu. Niente è impossibile a Dio. Il n'y a pas retard en Dieu. Non c'è ritardo in Dio. Demandez. Chiedete. Prenez l'enveloppe, faites l'offrande pour la dernière dimanche. à Prendi l'année. la busta e fa un'offerta per l'ultima domenica dell'anno. Vous qui nous suivez sur la Facebook de E voi l'église, che ci seguite su Facebook in je sais que chiesa, vous êtes en direct. so che voi siate in diretta Peut-être que vous serez à différer. o magari sarete differito. Prenez l'enveloppe. Prendete la busta. Le dernier dimanche, L'ultima domenica. vous amenez l'enveloppe des signes de reconnaissance à Dieu. Portate la busta come segno di riconoscenza a Dio. Aussi pour garantir 2021. E anche per garantire il 2021. Un geste. In un gesto. Dieu a besoin d'un geste. Dio ha bisogno di un gesto. Que le Seigneur vous bénisse. Che il Signore vi benedica. Amen. Amen. Même les enfants. vous Anche pouvez i faire figli, pour vos parents. anche i bambini, potete farlo per i vostri genitori. La femme peut faire pour son mari La moglie può fare per suo marito. et le mari peut faire pour sa femme. E il marito può fare per la sua moglie. Amen. Que Amen. Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Alleluia. Amen. Gloria al nome di nostro Signore.